Selamat pagi, perkenalkan nama saya Erlon Buiwa, mahasiswa praktik dari Poltekkes Kemenkes Kupang, jurusan keperawatan, prodi D3 tingkat 1. Perkenalan alat. Ada sekutu, bengkok, dan lisol dus air. Ada tisu, air hangat, handuk pengalas, alat tulis dan pulpen, dan sarung tangan. Selanjutnya kita akan kontrak pasien. Permisi Bapak. Pak, selamat pagi. Perkenalkan saya perawat Erlon. Apakah benar ini dengan Bapak Beni? Ya benar Pak. Saya akan melatih Bapak cara batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan sekret dari tubuh Bapak. Betul. Selanjutnya kita akan cuci tangan dan memakai sarung tangan. Selanjutnya kita akan berikan air hangat kepada pasien. Bapak silakan buka maskernya. Bapak silakan minum. Ya, kita tunggu selama 30 menit. Permisi Bapak. Permisi Bapak. Jangan Bapak. Saat Bapak batuk, tutupinya dengan tisu. Tuh. Bapak tarik nafas. 1, 2, 3. Bapak silakan tarik nafas. Dalam hitungan ketiga, Bapak batuk seperti tenang. Saat Bapak batuk, ini sulit mulut ya Bapak. 1, 2, 3. Ya, baik Bapak. Ulangi lagi Bapak batuk dulu. Jangan batuk 2 kali lagi Bapak. Ya. Permisi Bapak. Permisi Bapak.
baik papa saya sudah melakukan tindakan, jika papa melakukan keperluan saya akan pencet bel atau menyuruh keluarga papa panggil saya ke ruangan. Permisi bapak. Selanjutnya kita akan melepaskan hand spool. Cuci tangan. Dokumentasi. Baik, terima kasih saya sudah melakukan tindakan.